Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup tamassa. Qujanaq. Asii, atuarfiit marluk pioreersut isateriarlugit nutaamik 1200-nik atuartoqarsinnaasumik atuarfiliornissaq. Qanoq una nukingernartigisoq? Nukingernartupilupilussuuvoq. Eqqaasitsissutigilaassavara ukiut 15-20 matuma siornagullu Nuuk Kommuneqarallarmalli Namminersorlutik Oqartussanit qinnuteqaat taamani nassiussorneqartaraluarput ima nutarterinissamut atuassanik, kisianni itigartinneqartuaratta taava Kommuneqarfik Sermersuumi massakkut aalajangerpugut meerartavut pitsaasunik avatangiiseqartariaqarput aamma avatangiisit ilikkalertorneruffiusut aammalu avatangiisit soorlu angusarissaarnerunissamut aamma ikorfartuutaasinnaasut. Taamaammat una nukinginnarpoq. Asii, tassuuna uterfigeqqissavatsigit. Atuarfiit meeqqeriviillu kommunimit aningaasalersorneqassapput, taassumalu saniatigut namminersortunit aningaasanik atorniarnermit aningaasalersorneqassallutik. Atuarfiit meeqqeriviillu sananeqarnerini 1 milliard koruunit 1,5 milliard koruunillu akornanni akeqassapput. Sanaartornerup akiata 35 procentia, tassalu 500.000 koruunit tungaanut, Kommuneqarfik Sermersuumit aningaasaliissutigineqassasut kommunip naatsorsuutigaa. Aningaasaliissutit sinneri, tassa 1 milliard koruunit tungaanut, aningaasaliisussarsiuunneqassapput. Atuarfik pilersinneqarpat kommuni ukiuni 30-ni taarsersuilissaaq. Aningaasaliissutit, aningaasaliissut iluanaarutissaat atuarfiullu aserfatsaaliseqarnissaanut aningaasartuuteqartoqalissalluni. Tamatumali aningaasaliisussarsiornissaq akisunaarneqarsinnaasoq pisortat namminersortullu suleqatigiittarneranik ilisimatusartoq mianersoqqusivoq. Det, der kan være sagen på et område som skoler og Atuarfinnik atuisut akiliineq ajorput. Taamaammat pisortanit aningaasalersorneqartussaapput. Namminersortulli sulianut aningaasaliissappata oqartoqarsinnaavoq kommuni aningaasanik atorniartoq. Erseqqissartariaqarpoq suna tamarmi akeqarmat, soorlu namminersortut sanaartornermut aningaasaliiumasut aningaasanik annaaseqarnissaannut qularnaveeqquteqassaaq. Tamannalu namminersortut qulakkiissallugu pikkoriffigaat. Namminersortut aningaasaliisinneqassappata annaaseqannginnissaat qulakkeerniarneqassaaq. Taamatullu sanaartornissaq akisunarulissalluni. Asii Chemnitz Narup, oqarputit atuarfiup pilersinneqarnissaa nukinginnartoq. Taamaattorli uani sanaartornissami aningaasalersueriaasissaq UPP-mik taaneqartartoq, tassa pisortat aammalu namminersortut kattullutik aningaasalersueriaasiat tassani qinerneqarsimavoq. Sooruna taanna kommunimit aalajangiiffigissi taamatut aningaasalersuisoqassasoq? Tassa siullermik pisariaqartitagut ima ataatsimik isigalugu sanaartugassat tungaatigut annertoorujussuupput, imaali allannerinnarmik uagut kommuneqarfittut kisitta naammassisinnaanngisatsinnik. Aamma ukiorpaalunngulerpoq nunatsinni aningaasalersueriaatsinnik allanik nutaanik ujartuisoqarmat, uagut aamma kommuneqarfitsinni kommunalbestyrelse aqqutigalugu taanna kissaatigisimavarput. Taamaammat una nangaasaarilaarpaluttutut tusaavara una professori aamma oqaatigissavara Namminersorlutik Oqartussat aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfiata april 2015-imi ilitsersuusiornikuuvoq, taamaammat piumasaqaatit uagutsinnut misissueqqissaarnissamut annertoorujorujussuupput, taakkulu maleqqissaarpagut. Ja. Tassami una mianersoqqusisoq, erseqqissulluinnartumik mianersoqqusivoq tassa aningaasaliisartut, ila, namminersortut aningaasaliigunik soorunami aap iluanaaruteqarnissartik taanna ujartussavaat, aammalu oqaatigineqarpoq pikkoriffigalugu tamanna. Ukiunilu 30-ni kommuni taarsersuilissappat kinguaariinnut tulliuttussanut taamatut aningaasanik qanoq akiligassaannik ingerlatseqqinnissaq mianernanngila? Isumaqarpunga oqaatigisariaqarlugu erseqqissorujussuarmik kommunalbestyrelsimi eqqummaariffigeqqissaaratsigu soorunami qitornatsinnut ernuttatsinnullu aningaasatigut nammakiinaviannginnginnata taakkua artugaannik, taamaattumik una isumaqarpunga Namminersorlutik Oqartussanit qanittuararsuarmik suleqateqarnitta aamma qulakkiissagaa akisussaassusilimmik aamma aningaasatigut uagut pissusilersornissarput taanna qularutigineqassanngilaq taamaattumik. akisussaassusilimmik aningaasaliinissaq taanna qanoq qularutigineqassanngikkuni soormi namminersortut aningaasaliisut ujarneqassappat taakkumi qanoq ernialersuisinnaagamik allanillu aamma piumasaqarlutik sanaartornerup kingorna ukiuni 30-ni. Soormi kommuni nammineerluni aningaasaliinissamik ujartuinngila? Tassa uani OPP aqqutigalugu aningaasalersuinermi. Taava ukiumi ukiumut sanaartugassanut aningaasaliisut illuartittakkatta silaannaqarnerulernissaa aamma angusinnaagatsigu taamaalilluni Nuup avataani Paamiuni Ittoqqortoormiuni Tasiilamilu pisussaaffiup sanaartugassanut aamma pilertornerusumik naammassisinnaagatsigit. Taamaammat una soorunami misissueqqissaarnerit ingerlapput aamma taakkua kusanarnerpaamik inaalippata taanna piviusunngorsinnaassaaq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.